shiga ni hpe hkap madat la nga ai tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law. Dai ni 2024 ning, March ta praw 10 ya shana shiga ni hpe ngai Shi Maren Hpraw Mai kaw na tang madun sa wa na re. KIA masat 9 dap ba kata na Pawng Bawng hpyen hpung ni lai wa sai February 29 ya shani kaw nna htim gasat nga ai Hpakan ta mahkan kaw dap jung nga ai Myen hpyen gumshem dap hpe March ta praw 9 ya shana de zep zi zing madu la lu sai lam dap ba up tsun ai. Hkalaya 119 dap na hpyen n-gun 70 jan hpung ni gaw KIA ni wang gap nga ai aten na wa ai majaw, jam jau ndang hkam wa nna, le pru wa na lam hpaw ya marit nga, hpyi shan wa ai hte maren, shana de hkying 7 manit 30 PM hta pru lam hpaw dat ya sai lam mung tsun ai. Teng sai law, mana, hkying 7 jan, hkying 7 hte hkying 8 lapran gaw yawng le wa masai. Ya anhte madu rawng nga ai ga na. Nanhte n shale kau yang, anhte ma ni lu kanawng na n tai re. Na, shanhte mung n kam rawng wa rai sa me. Dai jang, pru na lam madun ya mi ngu da. Dai jang, shale kau ra masai. Majan byin ai majaw, ta mahkan mare masha ni yawng, tinang shimlum dum ai shara de hpyen koi yen nga ai kaw nna, dum nta de nhtang du wa ai lam grai n nga ai. Ta mahkan mare na dum nta sumpum masum na, sumpum lahkawng gaw kaseng bum de na, hpyen karum yu ai Myen hpyen gumshem hpyen la ni hte SNA hpyen la ni, wan nat jahten kau ya ai lam mung chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni n nga sai re majaw, ta mahkan nmaw lam kaba gaw mung sha ni myit sim myit sa hkawm sa lu ai lam kaba langai rai sai nga nna mung ginra masha ni tsun ai re. Sammung Dingdung daw Lashu ginra kaw Myen hpyen gumshem dap kawn, ndai laman kalang bai hkawm sa hkawm wa mung sha ni hpe jahpawt hkying 6 kaw nna, shana hkying 6 laman sha hkawm sa hkawm wa galaw na matu, aten masat kau ya ai re lam ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Ndai zawn hkawm sa hkawm wa aten masat kau ya ai majaw, aten masa hta hkan nna hkawm sa hkawm wa galaw ra ai mung sha ni a matu gaw, grai dut dang ai lam ni byin nga ai nga nna, dai ginra na mung sha langai tsun ai. Jahpawt manap jau jau gat dut hpaga galaw let, kanbau bungli galaw ai ni mung, Myen hpyen gumshem dap hpe hkrit tsang ra ai majaw, shanhte masat da ai aten du jang she, gat dut gat sa lam ni lu galaw ai majaw, tinang myit yaw shada da ai daram bungli n lu galaw, ja gumhpraw tam yak hkak nga ai re lam chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap gaw lai wa sai 2023 shaning htum maga de mung, ndai zawn hkawm sa hkawm wa lam hpe aten masat kau ya nna hkawm sa hkawm wa galaw ai mung sha ni hpe gap sat ai lam ni galaw lai wa ai majaw, ya kalang bai ndai zawn re manghkang ni byin wa na hpe mung sha ni myit tsang nga ma ai lam shi sawk Mai Ja Yang Salum shiga jaw da ai re. KIA masat 9 dap ba Pawng Hpawng hpyen hpung ni Myen hpyen gumshem dap Hkamaya 119 hpyen hpung ni hpe htim gasat zing madu la lu sai lam na chye lu ai. Ta mahkan Myen hpyen gumshem dap hpe lai wa sai February 26 ya shani kaw na KIA Pawng Hpawng hpyen hpung ni shani shagu ngu na htim gasat nga ai hta, March ta praw 9 ya shana hkying 7 manit 50 PM daram hta padang dip zing la lu sai re. Padang dip zing la lu sai dap shara hpe KIA hpyen hpung ni kawn, dap wang jasan wan nat jahten kau ya ai lam ni galaw nga sai rai nna, hprawng yen pru nga ai Myen hpyen gumshem dap hpe mung matut manoi htim gasat na re lam shi sawk Uru Brang tang madun da ai. Ginjaw ginra hte ni kahtep ai Myen hpyen gumshem dap ni hpe KIA hpyen hpung ni March ta praw 7 ya shani kaw nna matut manoi gasat nga ai hta, KIA pawng hpawng hpyen hpung ni kaw nna, Myen hpyen gumshem dap a hpyen dap langai hpang langai hpe gasat zing nga ai re. Mashta praw 10 a shani hta mung gasat gala majan matut byin nga ai hta, hka ya bum makau na Myen hpyen gumshem dap a naura jinghkang dap hpe padang dip zing la lu sai lam nga ai re. Myen hpyen gumshem dap maga de na gaw padang dip da sai hka ya bum grup yin de jet fighter nbungli bawm jahkrat gasat nna, na hpaw de na mung laknak kaba ni hte gap gasat nga ding yang re. KIA masat 9 dap a pawng hpawng hpyen hpung ni Myen hpyen gumshem dap Hkamaya 119 hpyen hpung ni hpe htim gasat zing du la lu sai lam na chye lu ai. Ta mahkan Myen hpyen gumshem dap hpe lai wa sai February 26 ya shani kaw nna, KIA pawng hpawng hpyen hpung ni shani shagu ngu na htim gasat nga ai hta, Mashta praw 9 ya shana hkying 7 minit 50 PM daram hta padang dip zing la lu sai re. KIA masat 9 dap a pawng hpawng hpyen hpung ni mung, ta mahkan kaw dap jung Myen hpyen gumshem dap Hkamaya 119 hpe Mashta praw 9 ya shana Zepzi padang dip zing la lu sai lam shawng lam shi sawk ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Matut nna Mashta praw 9 ya shana hta jaw hpum yang Hkalaya 142 hpe mung Zepzi padang dip zing du la lu sai lam nga ai re. Mashta praw 7 ya shani kaw nna Mashta praw 10 ya 3 ya laman Myen hpyen dap a ahkyak dik ai hpyen dap kaji kaba dap hkun jan hpe KIA pawng hpawng hpyen hpung ni padang dip zing du la lu sai lam nga ai re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya dingda ginwang ginjaw Namhpak Ka mare kaw hpaw sharin ai ginra makawp maga ningpawt ninghpang hpyen wunkat yu hpawng hte Nawng Ing Yang sharin shakyang pa kaw KIA masat 6 dap pa kawn lit la woi awn hpaw sharin ai NCO wunkat yu hpawng hpe Mashta praw 9 ya shani galaw la lu sai lam nga ai re. Mungmyit Sinli ginra kaw tinang a buga ginra makawp maga na matu ginra makawp hpyen hpung kaw shanglawm gun hpai ga nga nna, ginra makawp hpyen hpung hta shanglawm nga ai salang langai ya na zawn tsun ai. Ya anhte shawng numshawn e ya anhte hpyen gun masum tsa hkawt hku nna anhte ya nang kaw shajin nga sai hku re. Dai majaw, nga mai manaw manang ni, anhte Myen mung kata nga ai yawng, anhte mungchying mungshawa ni yawng mung, tinang a ginra kaw e tinang galoi mung seng seng jin jin rai nga lu na matu, ndai Myen gumshem hpyen hpe e, Min Aung Hlaing hpung ni hpe e shamyit lu na matu, anhte yawng myit shajin ga ngu nna mung ga saw mayu hku re. Bai na ya ndai a shawng lam de mung, anhte galoi mung, kahtawng hte kahtawng mare buga shagu anhte mahkri shawn nna, grau nna ngang kang ai, galu kaba ai, rawt jat ai, anhte hpyen hpung ni byin tai hkra mung, anhte matut shakut sa wa ai. Grau nna gaw ya anhte myit mada nga ai hte maren, anhte Myen mung kata hta e awm dawm shanglawt lu hkra ngu ai hte, anhte myit mada nga ai hte maren, ya dai ni gaw nang ngai yawng kaw e lit nga ai hte maren, ya anhte mungchying mungshawa kaw na yawng, anhte asak prat ram ai yawng gaw ndai hpe e hkyen lajang nga sai hku re ngu ai lam hpe e mung, yawng hpe mung ndau shana ai, bai nna yawng hpe mung ning rai nna anhte hkyen lajang ga ngu nna mung ga saw mayu ai lam re. Namhpak Ka ginwang hta mung Mashta praw 9 ya shani shawng nnan lang na ginra makawp hpyen wunkat yu hpawng galaw ai rai nna, ginra makawp hpyen hpung kaw shanglawm gun hpai nga ai amyu shayi ramma langai mung ya na zawn tsun ai. Tinang a zaidaw buga ginra makawp maga lu na matu, tinang nga ai shara kaw nna, dangti dap prap ai hte gun hpai shanglawm daw jau ga, ngu na saw tsun dat ai gaw. Mungji ginwang hta mung masum lang ginra makawp ningpawt ninghpang hpyen wunkat yu hpawng galaw la lu sai rai nna, Mashta praw 1 ya shani rung hpaw hpawng galaw la lu sai re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya dingda ginwang ginjaw kata ginwang kru nga ai rai nna, ginwang nkau kaw ginra makawp maga hpyen hpung hpaw shagrin da lu sai rai nna, grai n hpaw shagrin da ai ginwang shara ni hta ginra makawp maga hpyen hpung hpaw shagrin na matu hkyen shajin nga ai lam shi sawk galang tang madun da ai. Manmaw ginra nga AD 2000 hpyen yen dabang na, hpyen yen mungshawa marai hkun daram hpe Myen hpyen gumshem dap ni Mashta 10 ya shani rim woi mat ai lam nga ai re. Manmaw kaw dap jung nga ai Myen hpyen gumshem dap, dap nu masat masat kata na hpyen hpung ni kawn, hpyen yen dabang kata shang nna hpung woi sara ni, lawk salang ni, asak naw ram ai ramma, la wa ngan ni hpe rim woi mat ai lam ginra masha langai tsun shana wa ai re. O da lahkawng ai hkrang hku rai nga, hkanhte simu htan shangun ai hkrang hkun hpun mung rai rai sam ai. O, dai mi sak kaba ai ni gaw, sak hpring mat sai, sak kaba sai ngu dingla jahpang labang hte na tawn da kau ma ai da dan nga. Mashta praw 9 ya shana yuptung hkying 11 PM aten hta mung, Manmaw Robert hpyen yen dabang de shang wa nna, hpyen yen mungshawa marai 17 hpe rim woi mat ai lam nga ai rai nna, asak kaba sai nkau hpe Mashta praw 10 ya jahpawt bai tat ya ai lam nga tim, nkau hpe naw rim zing da ai lam nga ai lam na chye lu ai. Ya aten Manmaw ginra nga hpyen yen dabang lahkawng kaw na hpyen yen mung masha marai 30 jan hpe rim zing nga ding yang rai nna, ya ten du hkra matut mahkai n lu ai majaw, dum nta masha ni grai matsang nga ma ai lam mung chye lu ai. Mungmyit Sanli ga Dima mare kaw hpaw sharin nga ai nawku hpung mahta CBE jawng nnan, Tingshawn hte shi ninghpring chyeju shakawn bawng hpe Mashta praw 9 ya shani hkying 10 AM ten, Dima Buga CBE jawng wang kaw galaw ai lam chye lu ai. Dima Buga na jawng ma ni laika hpaji madang rawt jat wa na matu hte CBE jawng hpaw ai a yaw shada lam hpe jawng up sara num Shanghting Nang Hkam num tsun ai. 2023, 2024 hpaji lahtaw hta jawng ma yawng 156 hpe sara sara num 17 hte sharin achyin ya ai re. Hpawng lamang hta upper primary tsang 6 awng sai jawng ma 10 hpe jawng yu lamat shagrau ai lam nga ai re. Dima CBE jawng nnan Tingshawn hte jawng hpaw ai shi ninghpring lamang hta Kawng-hka CBE jawng Presbyterian hpung ni kawn mung, sa du shanglawm shangwi shapyaw shagrau ai lam galaw ai hpe shi sawk galang tang madun da ai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law.